шо мишта да, чурташ тӀехьашка нийсденнадий шо? الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Ӏийса Даьлера ният долаш, вай гонахьа даьтта шахӀадат доаладар, астагӀфируллахӀ аьнна Даьлага гешт дехар, ла илахӀа иллаллахӀ яхар, Даьла хьехавар, Пайхамара салават деттар, Къуръан аят дешар, дӀа-хьа еш Ӏамалах Дала воашта бенна маьл хьалха, صلى الله تعالى عليه وسلم, Даьла Элчан Мухьаммад пайхамара. ШоллагӀа Дала къовле цӀенйолчун Дала Ӏаламнаха гешт деш хьажийна балийта. Даьла Элчан вай устаз Хьажи Каргъули дунен чура Ӏахатен дӀаволалуш вай бусалба Ӏийсан балийта. Дала шийна дукха везаш Хьабиб, صلى الله تعالى عليه وسلم, вай дешарца. Цунах сагӀа де, совгӀат де, Дала Ӏазабах вале Ӏазаб. Дала даржагахь, мулкагахь, Дала ший доттагӀа бола къахетам Элчан, Хьажи устаз, беркат, овлияъ, ма оац. ЧӀоагӀа ду вайга, вай байначарга. Амин. Дала воча моттиг даькъала йойла. Амин. Ӏийса, укх Ӏийсай хӀусамнана укх юкъе мел волча накъа болаш бахаш нах бар ераш. ХӀанз укх юкъе бахачарна доккха араш доацаш, акхар хоза-ма-хоза дӀадаьхар, дӀадитар. Дала гешт долда цунна, дика саг вар ер. Май укх юкъе мел вахачо тешал де йиш йола саг вар ер. Аьлча харц доацаш, иштта дика иман дола саг вар ер, Дала гешт долда цунна, Дала воча, Дала даькъала дойла. Барамат хадис. Салам Ӏалайкум, массанега. Тха даь-веший воӀ ва ер, Ӏийса. Укхаза хоза тахан дукха къамаьл ма дий, лаьрхӀа вана хьа. Харц дош дош, вана хьа мел аьнна хӀама чӀоагӀа нийса да, чӀоагӀа беркат долаш. Иман чӀоагӀа денна, ша сабаро чӀоагӀа енна, саг эзагӀа хӀама ала йиш йолаш, хӀама алацар укхо. Цхьа бер санна саг вар ер. Дала гӀулакха адамал яьзна, Даьла раьза хилва шоана, Дала дукха доагӀа долда, Дала эшам долда шун. Дала маьрша долда шун. Дала къахетам болба, Аллахӏ къинтӀера дийша. Даим тха хьатӀалатташ, ламаз, марха долаш, хьаж баьхкаш, яхаш, Ӏийд къамаьл да, мерза бусалба дукха безаш. Иштта хьавоагӀаш ва саг вер. Хьанна хьа дӀадехьа гӀулакх чакхдоаккхаш саг вар ер шун дӀадехьа. Ер ма саг нах да, чӀоагӀа хӀама да. ДӀа саг лам да, саг дегӀан хана хӀама деш цо йоах. Дукха нах лам да, тап. Дукха йовшийди бахьан ваьлла, хьо вицвенна мотт вар со, дера вицвенна вац Ӏийса. Вицвенна вац. Хьо вовза гӀитта воца, ламаз долаш, хьан цӀагӀара яхаш долаш, марха долаш. Иштта вац, дика саг вар вай цӀагӀара. Вийрза вац, хьан духьал вац. Дала гешт долда. Даь-веший воӀ ва ер. Ер зӀамига бер долча хана денз цу хьалкхийна саг ва ер. Ер бер долча хана денз гӀала йоацаш, тӀаркх доацаш, харц хӀама доацаш, Ӏимерза волаш ма лийнна саг ва ер. Юрташка наха хӀама аьнна ер мишта. Дика саг вар шоана, тешал де йиш йолаш дика саг вар шоана. Хьа, баркал хилда, Даьла раьза хилва шоана. Даьла маьлехь долда. Аз дар тха ши дош. Тахан я Ӏийса, хьо юкъе ваккха со, валлахӀи, ва аз мегаш хьавийхаш вар ер. Цхьан сага халахетар де доацаш. ХӀанз ер могаш воацаш цӀагӀа сецача хана, хьанна а тӀадехке безаш, даьчий дикагӀа хургва хьона ер яхаш, из мицар ше везийта ховш вар ер саг. Дала даькъала волва ер. Вай массане тешал де йиш йолаш дика саг вар ер Ӏийса. Тахан ши таьзет да вай, ши мугӀ баьб вай. Азия центре бараш укхаза хургба.